Ta bai wak si a resta algu, algu pa chek. Pasobra bo yega un sierto edat no ta keda mucho mas cosa pa chek. Ta chek bo ta chek ki ora bo anto no sep no ta na ni na bida mas esta otro hende bo tin buska pa bira awa kaba. Si en berdad awe nos tin un actividad di diabetes, esaki ta en conexion cu e dia di diabetes internacional y nos a dicidi e weekend aki haci e actividad aki. Pa henter komunidat kaminda tin posibilidatnan pa pasa durante e oranan di nuebe or pa un or. Pueblo en general por pasa i mira haña informashonnan ku tin riba loke ta diabetiko. Tambe nan por hasi e diferente tèstnan, por ehèmpel di suku mes, nan por hasi tèst di kolesteròl, nan por nan ta midi peso i tuma preshon. I despues di diferente tèstnan aki di sanger ku wòrdu hasi, bo ta haña bo resultado i bo por haña un konsulta tambe den mesun momento segun dòkter akinan presente, kaminda nan lo naba e konsehonan kiko pa sigui hasi pa kuida bo salud. Bon, sigur mi ta kere pa tene kuenta ku bo salud mi ta kere mester ta den kualker temporada di aña, pero si ta ku esaki ta espesialmente en konekshon ku dia dieskuater di novèmber tabata e dia mundial di diabetikonan i semper Lions ta focus riba e dianan aki pa por trese un aktividat asina aki. Lions un di su focusnan global ta entre otro diabetes i e tin diferente otro focusnan manera di kanser, di wowo etcetera. Pero un di esunnan principal ta diabetes y mi ta kere esaki ta un oportunidad hopi importante pa Aruba Lions Club pa hunto cu Xavier University por haci un actividad asina. Nos kier a na mes momento tambe gradici Xavier University pa tambe conhuntamente a hinca e actividad aki den otro. Anan ta esun cu a pone nan lugar disponibel pa haci e actividad aki y tur nan studiantenan. Ku ta involve tambe den e evento aki kaminda nan mes ta tuma hasi e testnan i pone nan dòkternan disponibel i den e kaso aki Aruba Lions Club e ora huntu ku e hóbennan di nos klup tambe ku ta e Leo Club tambe a join nos pa yuda nos ku e crowd ku ta yega e públiko ku ta yega pa guia nan kiko mester hasi i e kamindanan ku nan tin ku kana na e diferente seshonnan ku tin den e aktividat. Number 40 pasa na kamber number uno. Di informashonnan ku Aruba Lions Club ta haña di di e otro organisashonnan ariba e datosnan di diabetes, mi ta kere Nos a ripará ku mundialmente e kousanan ta kresiendo di diabetes i tambe edatnan ta bahando. Esei ta hustamente lokual ku nos a focus riba dje tambe. Si bo wak den e flyer ku Xavier University mes a saka, ta invitá pueblo en general, adulto i muchanan tambe pa asistí na e aktividat aki. Pasobra e muchanan tambe ta importante pa por tèst, hasi e tèstnan aki. I pa sa kon nan ta para i kon nan nan lo haña informashonnan tambe kon pa nan lo sigui mantené un un salud bon pa pa den futuro. Mi ta kere ku lo e tabata bon, mi no ta mi ta spera anto esta ora ku nos haña resultado nos ta wak kiko ta.